Kirain Bang Bowo. Bang Bowo lagi nyari saron. Belum ketemu juga. Pok Eda tahu Bang Bowo nyari saron. Ya tahu lah. Kan saya yang nyuruh Bang Bowo nyari si Saron. Emang dicariin mau diapain, Pok? Mau saya kerangkeng. Biar dia kagak bisa pergi-pergian lagi. Sabar, Pok. Diselesaiin dengan cara kekeluargaan aja. Maksudnya? Memang Bang Bowo salah, Pok. Malah deketin perempuan lain. Tapi jangan main hakim sendiri. Mas Otim, Saron Kalau perempuan kerjaannya main HP terus, itu kenapa ya? Ya lagi ada urusan kali. Urusan apa? Ya mana gua tahu, tergantung orangnya, urusannya apa. Kalau orangnya Yeyen? Yeyen main HP mulu. Iya, saya sama Yuli perhatiin. Dari pagi kerjaannya main HP terus. Ya mungkin emang lagi ada urusan kali. Urusan apa? Ya mana gua tahu, lo tanya aja sama saudara lo. Kata Yuli sih, katanya Yeyen lagi ada masalah. Masalah sama Yuli? Awalnya saya juga mikir begitu, tapi ternyata bukan. Masalah sama kantornya? Mungkin, tapi saya belum nanya. Bisa jadi juga masalah sama si Pandu kali. Masalah apaan? Tugas saya ketinggalan, saya harus balik lagi ke rumah, terus balik lagi ke kampus. Oke. Berapa? 25. Mahal banget. Ya kan kedua tempat, rawa bebek 10.000, ke kampus 15.000. Emang nggak bisa kurang? Ya udah pas itu. Kurangin dikit dah. Udah 24. Dikit banget. Tadi katanya mintanya dikit. Maksud saya 20 dah. Ya saya rugi dong. 21 deh. Oh, udah 23. 21. Ah, 23 udah. Ya udah ambil tengah-tengah 22. Nah, ya udah dah, yuk. Males ah. Lu mau pelin-pelan. Lu kagak mau si Pandu deketin si Yeyen. Gua suruh tegur lu langsung ke Pandu, lu kagak mau. Mau gimana, Jak? Namanya juga D5. D5? Iya, D5. Satu sisi saya nggak mau Bang Pandu ngedeketin Yeyen. Tapi satu sisi lagi saya nggak punya hak buat ngelarang Bang Pandu deketin Yeyen. Dilema. Iya, maksud saya dilema. Tadi lu bilangnya D5. D5 mah buah. Iya, maaf. Saya salah ngomong. Atuh kenapa jadi ngebahas dilema sama D5? Ah, gua jadi pusing. Dilema pokoknya, bukan D5. Iya. Soalnya gini, Jak. Saya juga kan jadi sadar diri, Jak. Dulu saya ngejar-ngejar Yuli, ngedeketin Yuli. Padahal kan Yuli kerja kantoran. Saya juga cuma tukang ojek. Tapi, Jak, saya tetap maju. Nggak mundur. Dapet Yulinya. Dulu. Sampai sekarang juga lo masih tukang ojek. Tahun depan saya masih tukang ojek nggak ya? Gue sih kepengennya tahun depan udah punya usaha, kagak cuman ngojek doang. Bener, Jak? Iya, ngayal mah boleh, Tis. Kalau saya sih pengennya tahun depan udah punya rumah, punya mobil, kerja kantoran. Ngayalnya jangan kejauhan, ketinggian lu ngayalnya, taruh lagi. Yang realistis aja. Kayak kita punya mobil, punya kerja, punya rumah. Cuci tangan, Bang. Bau, habis bersihin pupnya si Saron. Iya. Saron? Dah. Saron mana? Kan Saron di dalam, Bang. Kagak ada. Saron di mana? Emang kagak ada, Bang? Kagak ada. Waduh, kemana tuh si Saron ya? Bang, ini pintu dari tadi kebuka kagak? Kagak tahu. Aduh, kalau pintu dari tadi kebuka, jangan-jangan si Saron lari keluar lagi. Hah? Saron! Saron! Buruan, Bang. Saron! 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 Ketemu, Bang? Kagak. Waduh, beneran hilang dong si Saron. Terus gimana? Ya lu carilah, Bang. Tapi jangan sampai ketahuan sama si Bobby. Bisa dibecek lu ntar. Bob. Tante. Kenapa dibejek-bejek gitu toh botolnya? Biar nggak disalahgunain sama orang lain. Kamu mau kemana toh, Bob? Mau ke kampus. Nggak pakai motor. Masih nunggu bikin SIM, Tante. Memangnya lama? Biarin aja. Kita ndak usah ikut campur urusan rumah tangga orang lain. Selama orang itu ndak langsung minta tolong sama kita. Iya. Mungkin Bang Otim salah dengar. Roron jadi Saron. Iya juga sih. Ya wis, saya mau dagang lagi. Saya juga mau keliling. Permisi. Monggo. Saron, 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 Saron. Saya nggak salah dengar kan? Saron bukan Roron. Iya. Berarti bener saya. Bang Bowo ada main sama perempuan lain. Ya wis, kasih tahu Pak Eda. Kata Bang Indro, kita nggak usah ikut campur urusan rumah tangga orang lain. Selama orang itu nggak minta tolong langsung sama kita. Iya, tapi Bang Bowo udah keliling cari perempuan lain. Udah berani terang-terangan ke publik. Kita harus kasih tahu Bu Eda. Supaya masalah rumah tangganya nggak nyebar ke orang-orang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, kirain Bang Bowo. Bang Bowo lagi nyari Saron. Belum ketemu juga. Pok Eda tahu Bang Bowo nyari Saron. Ya tahulah, kan saya yang nyuruh Bang Bowo nyari si Saron. Emang dicariin mau diapain, Pok? Mau saya kerangkeng, biar dia kagak bisa pergi-pergian lagi. Sabar, Pok. Diselesaiin dengan cara kekeluargaan aja. Maksudnya? Memang Bang Bowo salah, Pok. Malah deketin perempuan lain. Tapi jangan main hakim sendiri. Mas Otim, Saron itu kucing berjenis kelamin perempuan. Bukan manusia berjenis kelamin perempuan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kagak ketemu dah. Terus gimana dong, Bang? Kucingnya hilang. Iya, kagak tahu hilangnya kapan, perginya kemana. Tunggu aja, kalau lapar juga pulang. Iya kali ya. Kayaknya aku nggak bakal sanggup harus keluar dari Bos Saeb. Terus harus nanggung konsekuensinya. Poster aku bakal muncul di mana-mana. Banyak orang bakal tahu siapa aku. Termasuk orang tua, keluarga, sama teman-teman. Bos Saeb udah nyiapin semuanya dari awal. Dia bukan cuma ngasih kuliah teori ke kita. Ngedampingin kita kuliah kerja nyopet. Terus-terus ngelepas kita supaya nggak bergantung sama dia. Tapi dalam waktu yang bersamaan, dia sudah menyiapkan supaya kita jadi budak seumur hidup. Kalau dipikir-pikir, sebetulnya kita sendiri yang salah. Terprovokasi buat ikut dia. Iya, memang kita yang salah. Waktu kita ketemu dia, kita ini cuma pengangguran yang miskin dan lemah iman. Kita pulang dulu yuk, lapar. Yuk. Rp10.000. 10, 25, pas dah. Jak. Buat warteg apa? Bisa nukeran uang receh nggak? Buat apa? Buat kembalian ngojek. Nggak ada. Itu tadi kamu masukin kantong. Ya ini juga buat kembalian. Pelit. Pelit gimana sih?